Салам-маршалла ду сан нохчийн вежаршка, йижаршка. ХӀокху дуьненан хӀуманашна массо а хӀуманна тӀаьхьакхиъна а ца волу, тӀаккха девзаш а девза хӀума. Со тахана бакъала а дуьйгӀина тӀаьхьакхиъна, иштта хӀокху ЗакаевгӀерий, иштта кхиболчу хӀокхахь болчу Ичкерий, муха ала деза уьш? Ну, иштта белхалой, тӀаккха хьалхара нах, тӀаккха геройш эр ду-кх вай. Церан хӀуманах, тӀаккха суна маситтам ала а алар, кхерош а алар дуьйгӀина, хаза а алар, со ца тешара-кх бакъала а дуьйгӀина. Ну, бакъала а дуьйгӀина, Ичкери йогӀур йолуш хилар, тӀаккха и Нохчийчохь дӀахӀуттур йолуш хилар, и дерриг и план яц, оцу хӀуманна тӀаьхьакхиъна-кх со, и муха даже дуьйгӀина. И хир долуш ду дерриге а. В общем, сайна хиъначунах билггал дуьйгӀина ала лаьа суна. Вай цӀа хьалаелаш болу нах бац. Цара сумкаш чохь, прикинь, кӀез-кӀез цӀе кхоьхьуш хилла-кх. Дерригла. КӀез-кӀез дуьйгӀу, перевозчикаш бац цара, воккха Ичкери дуьйгӀу, цӀе кхоьхьуш хилла-кх. Иштта хӀуманаш ду. Так что, кест дуьйгӀина, цӀахь шортта дуьйгӀина, барз баьккхина Ичкери хир ю-кх вай. Дала аьтто бойла массо а дикачу, нийсачу хӀуманна тӀехь. Шайна Ичкери хӀу эца зезагаш кхий а дуьйгӀина, и полностью дуьйгӀина, хӀинца хилла дерниг яц, иза дӀа а даьхна дитташ, зезагаш, комарш, мангал, Ӏамчаш, хьаькхна дӀахедор йолчу, только Ичкери дитташ, зезагаш, шаерг Ичкери хилча, даже котамаш а дуьйгӀина. Оцу котамо деш долу хӀу а Ичкери хир долуш ду, кхийрий шуна? Оццул чӀогӀа хир долуш ду. Иштта хӀуманаш ду, Дала аьтто бойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.